BS Angho kehai tame asapso chokche chotlo. YouTuber la chubing o he. Arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut amat hala mo pen dak keklang a-osopi abang tame message nanglo, ba nelitum ahut adak che message chelo jai, labang puta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang ekai son itin ko. Bisar alam nelitum along, komatne nangjuidun, komatne kechingki abang nelitum lakha si un-e. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame, kaita do koson le pudam ta chok, mane akesar lang thapdun, mane arisung thapdun, mane sarumar thapdun, mane osomar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, penang an adim juidam lang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat 7 mile along anta nelitum le lang. Kopi ajoine lo nangli Khorjangso kethap pon pen kepajuidam nangji? Nangli kepajuidam nangji, nangli a-ik ma? Ma nangli apunu ma? Ma nangli a-ong ma? Ma nangli atepo ma? Komatlo nangli? Komatlo nangli? Alanglitum aphan kepajui ponji abang komatlo? Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ketheklong tahai po, non malom social media along hur kechodut alam. Alam abang kopilo ma pulo tangte aphrangsi nangtum labangso clips lang pontha. Bang o, Nirmali na ha. Ha? Phone kalilo dak le bang le bang. Dolo bang le bang o. Nirmali na ha. Mo pen phone ai chingki ante. Doktor lo nangtum sama pen chingkilo kadi? Nang le, lagi, lagi malo, malo, malo. Ma, nalo. YouTuber ko. YouTuber la chubing o he. Achuding o bang la. Apiso do boin ta lage. Sarmar. Hormu abang ke kadokave ta theklong tahai lo. Neli mena pra chetheklonglo. Neliphan setame jirpo jirpi pen chenglok don rap atum an setame nanglo bomlo. Nang chetheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan dam ning abang ke kosonsi laso alam keklang. Lasi nelitum abang, arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut amat hala mo pen dak keklang a-osopi abang tame message nanglo, ba nelitum ahut adak che message chelo jai, labang puta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang ekai son itin ko. Bisar alam nelitum along, komatne nangjuidun, komatne kechingki abang nelitum lakha si un-e. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame, kaita do koson le pudam ta chok, mane akesar lang thapdun, mane arisung thapdun, mane sarumar thapdun, mane osomar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, penang an adim juidam lang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat 7 mile along anta nelitum le lang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha pu. Vang oi, puson nang phone nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun arlo vek arlo laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum anta inta kevang ko apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim. Lasi laso Birla along alangtum aphan isun de yang tulo nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang ta arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi porilo pu, laso aporsi kavai re. Labangso video clips lake AI kali lapen ke lake deepfake kali. Bonta lake Mukrang Bey ke-et. Ahok lo lake Mukrang Bey ke-et inut a-YouTubers. Alangli si chethan veklo. Oh, direct Mukrang. Kai Mukrang puna ha ik pusi nang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, pene ne ke tipi si hangbom. Ta koson mene ik si nang hangbom. Si hala phone nang call lo, Mukrang nang nalo do. Oh, ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bomlang ne bang ta. Kali dak bang tha. Kali alam le nangthan tu kaprek asai do ti ho. Pini alam do te nangthan phone pen. Phone pen nangthan thelo, badak bang le bang. Amat pilo lo ho pu ta mathalang, pi pulo ko lo ho. Phone cut pen he. Amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lam. Ako aphi ako. Bang, labang call ta pini problem do ma, ko lam lo he. Ako laso ke call ahut lo. Ke call ahut si ako inut pinso nangdengdun dolang. Suhut. Laso bang ke dak klangkledetlo. Amat komatlo ho pu bang nesi arjulo, pinso si de kolo komatlo ho pu. Amat alang than the, tenang ma lo pu ne pa. O neke be sang o neke ne men Mukrang be ke-et pu si chethanlo. Ante pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjuidun ma. O kalang. Netum ke alai beng an damlo amat tekang alo, netum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bat angbong si do, netum tekang alo. Non te Taralangso si do. Pi pu pine problem apu. Avi nangtum jui pon chot pute than thelo. Kaprek jo. Kali pine problem te than tame pu ta pudun lang. Sala so clip bang, last lam bala tum along dune neta record kedetlo. Amatsi ave ke avedetlo he non ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo chinilo anke adap iklang thu bang lalo. To, pini ilitum la kadokave alam kachethanji aphan, neli nanglitum aphan a-question isi nang-arjulang. Labangso alamthe pen apot. Labangso alamthe ilitum kadokave ta chinilo, kopi alamthe lo ma pulo tangte Mukrang Bey ke-et alangli methang chethanlo je. Ahoklo. Nelitum ke kepajui pon aphan pulo tangte, nelitum ke thap pon tho tiktik. Latum aphan det kali kepajui aphan pulo tangte, nelitum ke ning hanglo. Lasi nelitum ke pajui pon pon. Latum aphan det kali alam abang ke kepajui pon ke anut kaprek aphan tame latum pajui pon pon. Lasi pini neli ladak pen isivet apor ahut kipudun kangtung lapen kachejokdun kangtung abang ke lapuson helo je. Inut a-YouTubers pulo tangte, lapen ke inut alangli methang sarmar ne risomar ne setame alangliphan sarmar pusi ilitum chinilo. Inut asarmar pulo tangte okorjangso aphan lapuson thap pon nangpo ma. Alangli apiso mate ahem asor doji. Halaso ahem asor ko-an aning dukdetji, aning dukji. Lasi laso along pen itum chejokdun nangkok lapen chethandun nangkok kopilo ma pulo tangte, non malom asarmar atum si okorjangso aphan kethap pon pulo tangte, ilitum chelangnokpik alam lapen ke chetherak meme alam. Ahok aduhui si ke alangli YouTubers lapen ke non pu tame alangli YouTubers bomlang lapen alangli akeme aphan si matha pon bom lapen ke ephrang kopisi vangjilang ma halaso aphuthak ta alangli than pon pon. Setame non kopilo ma pulo tangte non apor ke lapuson si itum ke viral theklong. Lasi labangso alam along pen itum chejokdun nangkok kopi apot pulo tangte, ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei lapen Karbi asongjir atum si nongno abang ke juno daklo. Pini neli ladak pen Mukrang Bey ke-et aphan det le kipuji kali. Bonta me nangtum labangso clips lang pon tha. Labangso clips mate labangso video alam arjan along nangtum kethek ponlong abang ke, banghini okorjangso atum aphan hala inut asarpimar abang ketheng kechok asonsi ilitum theklong. Lasi alangli ketheng lapen kechok kopi adorkar kedolo lapen ke kopi akenangsot lo alangli ketheng. Aphu ketheng lapen ke alangli areng paso. Ahok tema ili songjir lapen ke ilitum chinghon lapotsi akeheno kechokchelo pulo tangte itum theng ta theng nangji, dabi ta dabi nangji. Neli ladak pen isivet apor ahut kaningje kangtung abang ke lapuson le je, alangtum aphan thengdet lapen ke alangtum aphan chokdet pule neli kipu kali. Theng tame, chok tame. Setame aphrangsi kalima kalang ma hala pachinivek tha. Lapen ke aphrangsi nanglitum ko-ansi halabangso akeso lapen ke halabangso alamthe, halabangso akenangsot alam kopu-ansi nanglitum ardi pi-unji ma hala matha tha. Isi langnam-etlo pulo tangte kaibong humjok pen thengtop ta chok. Lapen ke kopine kibu humjok pen thengtop ta chok. Malom soveji thengtop kethilot anveji. Setame kopu-ansi alangli aning kedukji ma lapen ke kopu-ansi alangli nonsi okorjanglang. Non okorjanglang pen kopusonsi alangli akai chethe dotik an. Mo alangli pinan sopo do thekchelo pulo tangte mo asomar atum ta langji. Mo asomar atum ta langji. Latum therak re atum. Latum therak vekji. Lasi pini neli ladak pen kipudam kangtung abang ke lapuson helo je Mukrang Bey ke-et. Bey ke-et akehai tame alangli asap ake matha chen nangji. Pi apot ma pulo tangte. To, nangliphan neli isi alam nangkarju kangtung lapen nangpachini kangtung abang ke lapuson helo je nangli okorjangso thap ponlo lapen pajui ponlo. Kopi ajoine lo nangli okorjangso kethap pon pen kepajui dam nangji. Nangli kepajui dam nangji nangli a-ik ma. Ma nangli apunu ma. Ma nangli a-ong ma. Ma nangli atepo ma. Komatlo nangli. Komatlo nangli. Alanglitum aphan kepajui ponji abang komatlo. Non apor ke nangli jonghe le chiri pen setame neli kepajui ponchot ke, neli ke lason kam klemkledet ke, neli ke sai langno choklemkle ke. Jonghe le nangli lason chiri pen seta, jonghe le nangli methang aphan akechokche pu setame rat atum ke nangliphan nongnong nangjutanglo. Kopi apot pulo tangte inut a-YouTubers bang aphan kepajui pon, lapen ke bang aphan kepon abang ke hingno, lapen halason abang ke nongno si non abang ke itum theklonglo. Lasi ladak pen itum chethan damlo pulo tangte, ilitum main mate clearly itum chethan dam nangkok kopi apotlo ma pulo tangte, ilitum din vekpo. Kopi apotlo pulo tangte alangli sarmar, sarmar pulo tangte apun chidunut, ma alangli risomar pu setame, non apor sarmar risomar alam abang ke vangveklo setame, alangli jongsi relative asonte to chok pajui pon nang. Thanglam ave. Setame non apor abang ke alangli relative ta kali. Chepho chero ta kali. Lasi halapu ingjir banghini atum setame bihek hak lang, matha thekthe lang. Setame risomar non sarmar along setame kijui dundedetji akenangsot. Kopi apotlo pulo tangte alangliphan chinine. Bihek pen le kachini ta kali. Lasi alangli jui dundedet nangji alangtum ta. Lapen ako isi alam abang ke Mukrang Bey ke-et setame kopi athelo alangliphan kepajui pon ke. Nangli jongsi pajui pon ingtungduk pulo tangte nangli hem asor do, ma nangli GF do. Nangli pajui ponnon. Nangliphan nangchinine neli, nangli risomar ne, sarmar ne neli nangchinine, big akehai. Setame nangliphan abang ke neli kipudamji kangtung abang ke lapuson lo je. Nangli nang girlfriend do tahai ma nangli nang hem asor do tahai. Halatum aphan aning pangsamo, halatum aphan aning parongmo. Non apor nangli hem asor aphan, ma nangli GF aphan aning pangsamsi pinpen, nangli GF atum kali pinpensi nangli kepajui dam pulo tangte lake nangdin vekpo. Even nangliphan chot kali, neliphan ta nangdinpo. Jongsi neli komane chinine pin okorjang aphan jongsi tha ponthot pen konane kepajui ponlo pulo tangte neliphan ta nangdin vekpo. Setame isi alamthe ladak pen kachepachini kangtung abang ke lapuson lo je. Komane okorjang, komane college dun pen lo arni sopik amatsi bike pen nangthap thot ma gari pen nangthap thot amatsi hadak ahem agate an pasun nangtum. Hala ke akaprek alam. Setame non apor abang ke ilitum langdamlo pulo tangte ingnek thu ta meme lapen ke therak thu ta meme lo. Je inut asarmar lapen ke inut a-YouTuber si okorjangso aphan kepajui pon pajengtoi pulo tangte. Na na beta, na na, lake hoju ne lapen ke neli ke asap ta mathathe lake isi langdamlo pulo tangte kepajui dam chot pu ke neli ke asap ta mathathe. Dak pen kedin dun pu kali setame neli ke matha dam. Neli opinion kache-share dun, neli ning kehang alam kache-share dun. Ma neli ning kehang alam kache-share dun pen jongsi nangli ning oilak pulo tangte thekthedetlo. Setame ladak ke India, lapen ke India along ke ilitum opinion che-share dunlo. Halaso ateng pensi neli nangtum aphan che-share lo. Pi apot ma pulo tangte non apor inut a-YouTubers 1 lakh subscribers so se a-YouTubers. Alangli along rat do. Bang lakh isi, lakh isi amonit atum aphan kepangri nangji abang alangli ke. Setame non apor alangliphan jongsi nongno si ilitum arjudun long pulo tangte alangli along kacharli dunji, lapen ke alangli along ka-follow dunji, komatsi dolang. Lasi pini neli ladak pen pudaklo, lake ahok vek tahai pu. Ahok vek tahai pu. Kopi apotsi neli pu pulo tangte, alangli jongsi pajui ponji pulo tangte alangli hem asor do, alangli girlfriend do, ma alangli chepho chero akorjang atum do, rong isi atum doji, lapen ke hem isi poriyar atum doji, halatum aphan pajui ponnon. Pilo la chinine pin okorjang atum aphan pajui pon ke. Lasi ajo porphai nerkep alongsi pajui pon. Pulo tangte ladak pen itum langdamlo pulo tangte ahok ma pusi ilitum matha meme lapen ke ahok ma kali, ahok lo pusi neli ta mathadetlo. Kopi apot ma pulo tangte kopi akam lo so-arlo atum aphan, bihek arloso atum aphan le ajo kepajui pon ke. Hala ta doubt meme lo, lasi neli hala ta doubt lo. Lasi ladak pen neli kachini dam ateng pulo tangte, Bey sangho kehai tame asapso chokche chotlo. Lapen ke chokche kali, chokche chotlo kali, chokche pusi neli pudakpo. Kopi apot ma pulo tangte, rui lemdet nangnak, lapen chethan lemdet nangnak setame, ahokpet abang ke lahelo je, alangli jongsi a-girlfriend do pulo tangte kopu ansi alangli a-girlfriend aphan pajui pondetpo. Alangli tangka kedo-o abang kali, CM aphi dun chot abang. Lapen alangli tangka kedo-o chot kali, Karbi Film Society along dunkhri chot abang. Lapen alangli tangka do-o chot kali, Richard Tokbi tangho, lapen ke komane komane EM lo dunkhri chot abang. Alangli lapu-an kepajui ponji atangka ave. Setame non apor ke okorjang banghini aphan ta pajui ponlang, a-girlfriend aphan ta kenangji ason pilang pulo tangte, ilitum kopu-an ladak pen kematha dam nangji abang ke. Kematha dam nangji abang ke lapuson helo je, lake ahok veklo, Lapen ke laso alam abang ke ilitum kedaodun alam chot ahok vek pusitame ilitum theklongle pusi emek hini renglor pen itum theklongle sitame laso along pen itum chethan dam nangkok ke kopi apot ma pulo tangte alangli pajui ponvek pulo tangte kopi apotsi alangli pajui dam ma. Isi asar lamthe do, chori si cholong menthu alangpong pu, lasi non apor abang ke alangli chori roklo. Lasi non apor abang ke manthu alangpong si alangli longloklo. Kopi apotsi neli kipu dam ma pulo tangte pirthe lapu-an amonit ke-ong anut kaprek aphan koi ta melo. Sitame non apor abang ke alangli ta chori dun rok apotsi non abang ke alangliphan ta koi nangkoklo. Lasi pini neli lamthe lapu-an si ingtonpon ikkoklo. Kadokave kelang kachepaningding pen apot dome thakme, kurvangthu. Kardom.